da sam na preko 100 mitinga citirao jednu moju omiljenu pesmu. Pesmu staru 200 godina. I dok ja citiram tu pesmu, nailazim na frenetično oduševljenje publike. Jer pesma je snažna, borbena, odlučna. Pročitat ću vam nekoliko stihova te pesme koju sam ja vrlo rado recitovao. Tad sam je znao na pamet, međutim, ovde se više ne mogu baš tako uzdati u svoje pamćenje, pa bolje da je pročitam. Molimo da čitate sporije zbog prijevoda. Evo, upozoravaj me da čitam sporije, učinit ću tako. Hajdemo, deco otadžbine, došao je dan slave. Protiv nas podignut je krvavi barjak. Čujete li tutanj krvoločne vojske koja dolazi? Reč je o neprijateljskoj vojsci. Da nam u naručju pokolje decu i žene. Na oružje građani. Formirajmo bataljone. Napred, napred. I neka nečista krv, dakle neprijateljska krv, napoji naše tragove. Ljubavi sveta za otadžbinu. Vodi, ojačaj naše osvetničke mišiće. Slobodo, slobodo draga, bori se sa svojim braniteljima. Pod naše zastave neka pobjeda pohrli na tvoje hrabre pozive. Neka tvoji neprijatelji na samrti, znači priželjkuje se smrt neprijatelja, vide tvoj trijumf i našu slavu. Uđimo u redove, kada naši očevi ne budu više. Naći ćemo njihov pepeo i tragove njihovog ponosa, manje ljubomorni da smo ih nadživeli, nego da delimo njihove kovčege. Imaćemo vrhunski ponos da ih osvetimo ili pratimo. Na oružje građani, formirajmo bataljone. Napred, napred i neka nečista krv napoji naše tragove. Šta hoće ta rulja robova, kaže se za neprijatelja, izdajnika, od njihove vlasti zavedenih. Za koga ti gnusni okovi, ti lanci odavno pripremljeni? To su okovi lanci koji su pripremljeni za Srbe na području nekadašnje Hrvatske federalne jedinice ili Bosansko-Hercegovačke federalne jedinice, da se Srbi tome nisu suprotstavili. Vi ste, gospodine Antoneti, verovatno odmah prepoznali ove stihove. Ovo je francuska nacionalna himna, Marseljeza. Ovo je pesma koju sam celu znao na pamet. Nisam je sad celu citirao i koju sam često recitovao. Zašto su izbjegli da pomenu da sam ovu pesmu recitovao u svojim govorima? Šta ih je to sputavalo, sprečavalo?